Karon mga idol magluto ta ginononan. Simple ra kayo ni atong menu. Bisan grade 1 ka mao mo luto ani? Inononan ni sa Bisaya. Paksiw sa Tagalog. So maayong adlaw kaninyong tanan? Kuyogi ko ninyo nga magluto o ginononan. Pero kung dili mo kuyog, okay, erman pod na anad naman ko nga mag-inusara sa kinabuhi. Dili na maglangan balik ta sa atong giloto na abot naman noon ta sa emote. Lunod na dayon na largo isda og lamas. Sa masaluya kamatesilis pa daw gahos. Medyo dugay-dugay ta nga. Wala ka vlog tungod sa natay health problem. Og sa wakas, naayo na jud taon ta kaloy an sa Ginoo. By the way, kani akong giloto murag di jud ni mag-viral. Kay unsa ragud taon ni inon-onan ragud. Pero kay vlogger man tao, syempre mag-video ta. Basen di ay og kaluyan ba or swertihon, pero dili lang good ta mag-expect, pero basen di ay. By the way, lunod na dayon ng asen. Birahi dayon og magic sarap. Ikaw na'y magigo kung butangan ba nimo og vetsen. Pero magic sarap ra akong gamit kay lamirman gyapon ni. Pero ug ganahan mo butang og vetsen auch imo pod, pero ug walay magic sarap auch vetsen lang. Makalibok no hehehehe. Butangin na dayon og suka og tubig. Kanang talong og okra optional rana. Pwede ra dili nimo butangan ana kay ikaw may mukaon. Way magbut nimo. Kusneton ko ng kilid nimo ron. Pagkahuman og butang og tubig, pwede rapod butangan og mantika. Ug mag-add ka og paminta liso. Pero sa ako dili lang ko mubutang og mantika kay dili ko ganahan og padangog. Pagkahuman taklobi daon balig isa ka kontrata. Pila ra may pagdagan sa panahon na human na ang isa ka kontrata syempre loto na siguro ni. Ato sang tilawan mga ka-idol. Asus perting sang pakajud mga idol. Igo jud sa timplada. Bungkag nang bahaw sa Jollibee ani mga ka-idol. Tuwara ay loto na atong inon-unan nga katambak. Pertigwapa ana mga ka-idol Siya rapod nagdaighehi. Maong wala ra na ni ko butangi og mantika mga idol. Kay medyo taas man tag BP now, you know? Og syempre manggaon na siguro ta. Ug kamo pangaon na sad mo. Ayaw pagpasagad sa lawas kay Segi Rabaya kang gipasagdan. Lisod kaayo nang ikay naglong ag pero ikay na pasagdan hehehehe. Pero atik ra. By the way, joke ra na dol habizen malen ka nako. By the way, karon February 2, adlaw nga Domingo. Nakalugar ko og loto kay day off man ko karon. Bahalag, wala mo nang utana. Pero mao lagi day off untahan ko, pero naara boarding house walay laeng mabuhat kaon tulog pag mata mag-cellphone. Maora jud taw na akong routine ni basta Sunday nya simba pagka Lunes balik sa dati na pod duty ta. Usahay batch yung tagkalaay sa kinabuhi. Kay naginusararaman ko pero unsaon choice. Manin ako sa bagay dili pa uwahi. Ang tanan bazen kung layon jud ko magminyo na siguro ko kung maminyo hehehehe. By the way, manggaon di ay ta mga ka-idol oy. Medyo taas-taas naman ni atong topic karon. Gikan sa paksiw na avot naman noon sa real life. Sige mga ka-idol hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam, God bless amping mo permi mo.